Endlini. Awu! Abantu! Sowungathi uyandikhwazela siyaxabana sibize kwamakhelwane. Ndithi inkomo ezimbini ukuzahambe lo mntwana. Usisikelele, cela intethelelo, gcina umama, siphe amandla, lale singadyanga, zama imali, jabulisa umzali, kuze iba nama, I had to pray, I had no fear, uNkulunkulu siza, igcine zazitha, bona ngiphumelela ngombuso wakho, cela kube ngothando lwakho. Yebo, molweni mntana. Ndiyaphila, Nkosi, unjani? Sibona izulu apha phandle. Yebo, uyabanda, uyafiwa. Inoba nguwe lubangela uba kubangela nje. Sawuvakatshelwa nguwe namhlanje. Hayi kanje no. Uzana. Yebo. Hayi bengizomkhoba ndibone engafiki xa ekhaya. Yho, uxolo mntana, ndisamthumile, ndimthumile eThekwini. Kukhona impahla yelali. Ewe mntana, kodwa uzobuya khona phezu kusofika. Wena ke futhi bekwazi uba uzofika ngoba kunephepha lithile apha endizele kunike xa ufika. Yabona le ncwadi, incwadi yothando, bhala kuphela amagama yo. Unelingane ifikile kuwe, ngithemba uzofuna hayi. Yabona le ncwadi, incwadi yothando, bhala kuphela amagama yo. Hosanna maombi, haleluya, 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 Hosanna. Navandaki na ngai azabimeli. Boy, la, grand. Ngoja kanjani mfowethu? Sharp. Sathamela ilanga. Nginqabe kanje mntana. Futhi wami. Nqabile. Yebo. Ithini into nangaka? Sasamuncu nje. Eh mntana, ayizolo ndile nje phaa ekhangela umfazi nafika engekho. Uthi uyilethele. Oh, ushiye nencwadi. Hayi ngayivula ibele inkonzo. Ngizama uyivula amalanga angelayo. Eh, Mntana ngiyabheka. Hayi kodwa hayi. Uthi ozobuye nawe. Yazi mntana ukhona into ezaletha lezwa le-oledi lakho. Kodwa-ke ayizukwazi ukuxelele mani loo nto. Mntana mani futhi ume phaa bezokwazisa loo nto yabo. Ya mntana. Abamkhona. Hayi bo, utheni umngane wakho wathi? Ungubani? Lo waphuma pha. Wenzeni? Ndibone ndikhoma ungathi uzondikhwitsha. Lo bephuma apha? Ewe. Andazi uma ufube ngenanto nje. Yho, uyaba naso ndakhathazeka. Hayi, zama ukuyilungisa. Uyayazi le pain yokuthanda umuntu kanti uzokushiya, umnike uthando uthandane naye kanti uyaphila. Molweni mama. Ewe, molweni mntana. Unjani namhlanje? Ndiyaphila, unjani wena? Akufani. Oh. Phezolo mama ndike ndaya ke phaa phezulu kokwabo umakoti ndiyomjonga. Qha ndifike ndafika phaa kuthiwa akekho, usathunywe eThekwini kukhona impahla ayelana. Kodwa ke khona incwadi ebendibhalele yona, qha ndike ndayilibala ukuyijonga. Kodwa ndizobe ndiyithathe ndiyijonge. Yiloo nto nje kuphela. Oh, xa besitsho ngoba bathi uzobuya nini? Heyi, andazi ke, kodwa bathe uzobuya apha entsukwini. Andazi uba uzothi ixesha elingakanani, kodwa khange bade bacacise. Kaloku mntama kufuneka uba kuhlale umakoti, uphefumla umakoti endlini, uphefumla inkomo esibayeni. Xa efuna umntaba bahlale kwabo, mababuyise iinkomo zabo. Ndibuye xa bekakho umntaba kamama kende. Yintoni abayenzayo umkhosi? Hayi kwamna ke ndizoke ndimfowunele umkhosi ndicele naye. Hayi kulungile. Hayibo, ndibona kade ndingamboni umakoti omdala, uyephi? Hayi mntanam, usisi wakhe usacele ukuya kowabo, uthi uyokhomba umamakhe ongaphilanga. Oh. Hayi, utata yena. Yho, akaloku mntanam, utata wakhe uyahamba intseli mani nje. Ungaphi ethaveni? Kwasiqwayo apha khona. Yamthanda kwesiqwayo lo. Uyanxila utata wakho, uyadika. Kwakho besebhuyaza athi impuka ithole emanzini. Hey, hayi, okay mama, ndihambe ndiyolala. Hey. Hayi, kulungile mntanam, kwamna ndiyalala. Uba ngibhalela incwadi encane, uba ngibhalela incwadi encane, uba ngibhalela incwadi encane. Ndiye bhuti Meli, ndiyayiqonda yonke le nto yenzeka ngexesha elibi ungekho. Mhlawumbi uba ubukhona ubuzawukwazi ukundivikela ukugcina izithembiso zakho. Konke oku ndikwenze kuba ndikuthanda. Ndiyaxolisa ngako konke kodwa andinokwazi ukubuyela emzini. Usale kakuhle. Ngihamba ngibhala le ngoma. Trust me, you really shook me. I love you within a minute. I miss you, you know I mean it. Kodwa sesiside lesi sikhathi ngakubona. Yeah, you know I hate her. My mind is reminiscing, my heart is busy wasting. This hospital like gravity, I feel like I'm a loser. Ethi mfana mi, mamela la. Konke eyenzekayo funeka ube ready ngoku. Akubona nawe sewuyindoda. Ngathi usisi wakho akasafuni ukubuyela emzini. Ngoku funeka ube ready ubuyele naye. Uzoba ngoku. Ngingabuyela esikolo kuba abanye bayazi. Funeka sihambe siqonde. Bambeni,